rwan yn crynhoi newyddion y Ffrainc ar yr 2 ar 15 o Ionawr. Yn dilyn problemau dirfawr yng ngharchardai Ffrainc dros y wythnosau diwethaf, mae 2 garfa wahanol yn y byd hwnnw mewn dadl. Un ochr yn ffafrio diogelwch llym a'r ochr arall yn dadlau fod dull mwy cynhwysol yn fwy effeithiol. Mewn amryw o'r carchardau yn Ffrainc, ers cyn y Nadolig, gwelwyd carcharorion yn ymosod ar y gofalwyr a dal rhai yn wistlon. Mae'n debyg fod cyflwr y rhan fwyaf o garchardau Ffrainc yn ofnadwy, yn cynnamol iawn gyda 3 mewn cell sydd ar gyfer 2 berson, a hefyd rhai'n gorfod cysgu ar fatras ar y llawr. Mae 'na luniau o'r carchar gwaethaf, y Baumettes yn Marseille, ar wefan y papur La Libération, ac fe welwch garcharorion mewn celloedd gyda llygod mawr wedi marw, toiledau wedi torri, llifogydd a chyflwr cyffredinol gwael iawn. Agorwyd Alençon Condé-sur-Sarthe lai na 8 mis yn ôl, a mae'r carchar mwyaf diogel hwn yng ngogledd orllewin Ffrainc yn cynnwys troseddwyr gwaethaf Ffrainc. Maent yn aml iawn ymhell o'i teuluoedd a'n cael chydig iawn o gyswllt personol gyda'i teuluoedd a gyda unrhyw berson arall a deud y gwir. Cred rhai mai dyma un o'r rhesymau dros y trafferthion diweddar. Disgrifiodd un newyddiadurwr y carchar newydd hwn fel lle i bydru ynddo. Mae rhai pobl yn dadla'r yn ei llaw fod enghreifftiau o garcharorion yn gwella ei ffyrdd mewn carchardau sydd mewn cyflwr da, a rhai eraill yn gweithygu mewn carchardau gwael. Bod y carchar Condé-sur-Sarthe yn newydd, mae'n amlwg nad yw'r system yn gweithio yno. Efallai dylem yma yng Nghymru edrych ar hyn wrth i ni sôn am y siwpr carchar yma sydd i ddod i Wrecsam. Efallai nad yw cyflwr y celloedd yn ofnadwy yno, fel yn llawer o garchardau Ffrainc. Does dim gor-dyrru, ond does dim llawer o gyfiawnder adferol yn digwydd chwaith, gyda pharch at carcharor, rhaglenni ar gyfer datblygiad personol, gwersi ar sut i ymateb i sefyllfaoedd gwahanol heb orfod troi at drais. Dadl rhai yn Ffrainc sydd yn erbyn y math yma o garchar, y carchardau high security, yw fod angen paratoi'r carcharor at fyw bywyd ar y tu allan, fwy na sy'n digwydd. I rhai hynny sydd yn wynebu amser hir iawn dan glo, fallai bywyd dan glo, mae angen edrych ar safonau bwydau'r carcharorion tra yn y carchar. Mae'n amlwg fod rhywbeth o'i le o edrych ar yr aniddigrwydd eithafol ar draws y carchardau yn Ffrainc. Mae'r wasg Ffrenig yn enwog am barchu bywydau preifat i henwogion, boed rhain i'n ser sinema neu'n wleidyddion. Yr wsos hon, yn sgil y stori fod gan llywydd Ffrainc, François Hollande, feistres, roedd y wasg Ffrenig yn pwysleisio mae'r wasg Anglo-Saxon oedd â diddordeb yn ei fywyd preifat, ac mae'n ei wleidyddiaeth yn unig oedd diddordeb y wasg Ffrenig. Mae'n wir fod llawer mwy o barch at fwydau preifat gwleidyddion yn y wasg yn Ffrainc, ond y tro hwn dwi'n siŵr na fydd Hollande yn cael anghofio am ei liaison dangereux yn hawdd iawn. Yn dilyn torri'r newyddion yma mewn cylchgrawn Ffrangeg, Closer, cawsom glywed fod partner Hollande, Valérie Trierweiler, wedi cael ei hanfon i'r ysbyty am lyncu 1 bilsen yn ormod, a hynny yn ôl ffrind iddi a chafodd ei dyfynnu yn y cylchgrawn Le Point. Dieudonné. Dechrau'r flwyddyn 2014, cafodd sioe Dieudonné, y digrifwr sy'n hoff o dynnu blew o drwynau pawb, ei chanslo. Ond rai ddyddiau niweddarach, roedd yn ôl ar y llwyfan gyda sioe newydd. Aeth newyddiadurwyr o'r papur adain chwith La Libération i'r sioe i weld os oedd y digrifwr dadleuol wedi newid ei gân, gwella ei ffyrdd.
Y rheswm am y problemau a gafodd gyda'r sioe flaenorol oedd fod pobl yn ei gyhuddo fod yn wrth-semitig ar ei weithiau a gwrth-sefydliadol ar ei orau. Adroddodd y Libération nad oedd sôn am Iddewon yn y sioe newydd, na dim sôn am y rhan fwyaf o'r unigolion oedd dan y lach ganddo gynt, ond ei fod yn dweud pethau mawr ddweud dim byd, a bod ei ddeunydd y tro hwn yn llawn o awgrymiadau cuddiedig. Roedd y gynulleidfa'n amlwg yn mwynhau, ac wrth gwrs fe'i welwyd fwy nag unwaith yn gwneud y cynnel, sef y saliwt mae o wedi wneud yn enwog, a sydd yn o'r rhai yn fersiwn wyneb i weired o'r saliwt Nazi. Mae'n ymddangos felly nad ydy o'n poeni dim am yr honiadau difrifol ma'n erbyn, sef fod ei sioeau yn gyfarfodydd ble mae'n annog agweddau gwrth-semitig. Ac i orffen, darn am Daft Punk. Mae trefnwyr gwobrau Victoire de la Musique, sef gwobrau'r byd cerddorol yn Ffrainc, yn methu glir a deall pam nad yw Sony, sef cwmni neu label recordiau Daft Punk, pam nad ydynt wedi gyrru enw Daft Punk i gael ei henwebu am wobr Victoire de la Musique eleni. Ac i'r trefnwyr roi enw'r ddeuawd electronig hynod boblogaidd ymlaen am wobr, dywedwyd yn blwmp ac yn blaen wrthynt na fyddai Daft Punk yn gwerthfawrogi hynny. Bydd ei habsenoldeb yn y categori music electronique yn amlwg iawn, gan i'w pedwaredd albwm nhw, Random Access Memories, a ddaeth allan fis Mai 2013, werthu mwy na 500,000 yn Ffrainc a dominyddu'r byd cerddorol ar draws y byd. Cafwyd eglurhad nad oedd Daft Punk yn hoff o ddigwyddiadau felly wir. Hynny, maent wedi cadarnhau'n ddiweddar a byddant yn cymryd rhan fawr yn seremoni agoriadol y Grammys eleni ar Ionawr 2020 yn America, ochr yn ochr ag enwau mawr fel Stevie Wonder, Pharrell Williams a Nile Rodgers, ac wedi derbyn enwebiad mewn 5 categori, gan gynnwys albwm y flwyddyn. Maen nhw hefyd wedi derbyn enwebiad am grŵp rhyngwladol gorau yn y Brits. Gellir dyfalu felly mae'r gwir reswm am y snub yma yw na chafodd Daft Punk erioed sylw nac enwebiad gan Victoire ers ei albwm cyntaf yn 1997, Homework. A phan gafon nhw enwebiad yn 2007 a 2008 yn y categori nawddoglyd sioe gerddorol orau, a fe gollon nhw i 2 artist y gellid eu disgrifio'n MOR, canol y ffordd.